Горнайга баар республикатааҕы анал оҕо спортивнай оскуолатын бөҕөстөрө дьоһун ситиһиилэннилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу кыһа аһыллыбыта быйыл үһүс сыла. Манна тустуу секциятыгар алтыонтан тахса оҕо эрчиллэр. Эдэр бөҕөстөрө кытта Анна Семенова көрүстэ. Бэрдьигэстээххэ республикатааҕы анал оҕо спортивнай оскуолатын иһинэн тустуу секциятыгар кыратыттан саҕалаан улахан класстарга тиийэ барыта 60 оҕо дьарыктанар. Манна улуус иһиттинэри буолбакка, ыраах хоту улуустартан тиийэ олохторун суолун спорду кытта ситимниэх баҕалаах эдэр спортсменнар кэлэллэр. Интернакка олоробут. Онно киэһэ түөртэн кэлэн дьарыктанабыт алтаҕа диэри. Условия үчүгэй. Күҥҥэ түөртэ аһаталлар. А блин туохха дьар туохха бэлэмнэһэ дьабыт Заболоцкайга. Аны нэдиэлэҕэ железной дороги Якутии барабыт. Ол кэннэ туохха Заболоцкайга Анна үчүгэй тустуук Быйылгы сылга араас күрэхтэргэ спортсменнар куһаҕана суох көрдөрүүлээхтэр. Ол курдук соторутааҕыта Владивосток куоракка Дальнай Восток чемпионатыгар тренер Николай Прохоров салалтатынан оҕолор ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Ол курдук 46 киилэ Василий Миша Хүрбэ үс кыттааччыттан чемпион үрдүк аатын ылла. Кини буоллаҕына финалга Амурскай уобалас уолун аҕыс нуулга ахсаанынан кыайбыта. Атын уолаттартан Эдик Максимовы бэлиэтиэххэ наада. Кини ыарахан ыйааһыҥҥа эмиэ чемпион үрдүк аатын ылла. Маны таһынан 54 киилэ олус күүстээх састаап баар этэ. Онно Дьяконов Дьулус үһүс бириистээх миэстэҕэ таҕыста. Мин ыйааһыммар түөрт саха баар этэ. Уонна Олору кайталааммын уонна икки нууччаны кыайаммын бастыга булдум. Оттон кырдык ыарахаппытым. Иккис куруппар иһин үчүгдүк үчүгэй уол түбэспитэ. Салгыы эдэр бөҕөстөрү Россия чемпионата күүтэр. Бу улахан күрэх иннинэ эмиэ үлэ үгүс. Ол онно ити күрэхтэһиинигэр сүүмэрдиир сборга сылдьыахпытын наада уонна биир ханнык эрэ турнирга ити уолаттарбыт кытталларын ситиһиэхтээхпит. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.